These days, many people practicing really well. After decades of my teaching, this year, many people have made really great progress. So, initially, make sure you fully understand the principles, what the masters have taught you. The masters have selected the section of Dhamma that you can use in real life. In the past, the people who learned how to practice, there weren't too many, but there were so many people who were practicing samadhi. So when you do a serious practice, when you go see the master, they will teach the Dhamma that is suitable for you. The Dhamma that is suitable for you, there aren't that many that it's required for each person, and it takes years of practice until you understand what the masters have taught you. It is not similar to the study of the text. It doesn't have to be a lot. So if you understand fully of the scripture, that's very good. It's beneficial for maintaining, sustaining Buddhism. It's great for many people, but the practice, it's beneficial for yourself. It's targeted at yourself. Once you understand from the practice, then you can further help others. Therefore, the people who understand, who study the text, they are also important. They would help maintain the standard of Dhamma. But for the practitioners, that you only need to understand the section of Dhamma, the part of Dhamma that is suitable for us. So in the past, there were two groups of monks. So there are one group that study the scripture, the text. The other group try to understand the body and mind of themselves. So the types of monks that try to understand and practice vipassana study only a small part of Buddhism until you become fully capable of understanding yourself. So are the texts important? So when someone is teaching something that's not relevant to the scripture or not according to the scripture directly, these people who understand it, fully study the text would be able to tell what's consistent and not consistent with the teaching. Luangpu Man is a venerable Luangpu Man, someone who is very, very major for the practitioners. So he always said, until you practice enough, that you train yourself enough, that's a requirement before you can train others. So during the Buddhist era, during the Buddha's time, the requirement was that someone fully understood, as in achieving Arahant before they can go and spread Buddhism. So there's another group that also achieved extreme entry level, and then Buddhas will also teach
would also send them out to teach and expand ข Buddhism. องเรายุคนี้ So the requirement is for you to fully understand การเรียนปริยัติ Buddhism, ก็ยังมีอยู่นะ achieving that แต่ level. คำสอนที่ So ผิดเพี้ยน nowadays, เนี่ย to มากมาย understand เหลือ the เกิน text, they're still there, ถ้า but เรา there's ไม่ so มี many ครูบาอาจารย์ incorrect ด้านปริยัติ teachings. เนี่ยใครจะ So ถูกชี้ผิดเนี่ยไม่มีใครชี้ได้ there's แล้ว if ครู there บา is อาจารย์สาย no ปฏิบัติท่านก็ไม่เห็น masters ด้วย that are really กับ good ใครกรรม at มัน the text, but the masters that go on the ที่จริงแล้วพวกเราภาวนานะเราก็เรียนปริยัติ practice path would not แต่เรา interfere เรียนปริยั with ติเฉพาะ these. ส่วนที่ครูบาอาจารย์ So เห็น when you ว่า practice, สม when ค you วร are a กับเรา practitioner, you still have to understand the ธรร text, มะมีเยอะแยะ but only หล the วงพ่อจะ part เลือก that is เอา suitable ที่ and สมควรกับ relevant เรา to you. ที่ So the เราภาวนา masters แล้วเรา will จะ just give you Dhamma that ทุกข์ is น้อยลง suitable ทุก and ข์สั้นล relevant ง to you. หรื So อ then พ้น you ทุ will กข์เลย suffer จะ less, เลือกอย่างนี้ suffer in a shorter time. หลวงพ่อเรียนกับครูบาอาจารย์ I สายปฏิ studied บัติ with the masters หลาย on สิ the บองค์ practitioner side 30 with องค์ dozens of them, about 30 something แต่ of ละอง them. ค์มี Each จริตนิสัยไม่เหมือน has กัน different กริยา natural ท่าทางไม่เหมือน tendencies, กันลีลาการสอน different แตกต่างกัน personalities, different approaches to their แต่ teaching. ครูบาอาจารย์ชั้นเลิศเนี่ย But all these ท่านไม่ได้สอน venerables, แบบสำเร็จรูปนะ they will not ท่าน teach สอนธรรมะที่ you เหมาะกับเรา in จริง such as a ready-made for ๆ หลวง everyone. พ่อ It's ก็ not เรียน like หล a วงปู่ cookie ดูล cutter teaching. They would teach only the ท่านสอน Dhamma ให้ that ดู is จิตตัวเอง suitable for us. Luangpu Dun ยุคนั้น taught คำว่าดู me จิตไม่มีคน to รู้จัก read the mind. At that แต่ time, ท่านสอน nobody ให้หลวงพ่อดู understood จิ what ต it meant by reading the ไป mind. หาครูบาอาจารย์องค์อื่นนะ I went to see แล้วท่านหล other วงตามหาบัว masters. นะ Even I ก็ went to เป็น see Luangpa ครูบาอาจารย์ที่ท่านเน้น Mahabua, คำสอน who's a ดั้งเดิม master ของหลวงปู่มั่นเนี่ยห who ลัก maintained เป the รียบเทียบ original หลักกาย teachings from Venerable Luangpu หลวง Man. พ่อก็ไปกราบท่านนะท่านก็ส So อน I ดู went to จิต see him. He ไม่เรียน also แก่ taught กี่องค์ me กี่องค์นะ to ก็ observe มา the ที่จิต mind. ทั้งหมดเลย No matter which master เนี่ยครู I บาอาจาร went ย์ to ท่านสอน see, they ตามจ all ริต it นิสั all ย came down to the mind. They would all ไม่ได้สอน teach แบบเอาหลัก according สู to ตร the ตายตัว natural temperament of the person ให้เดินจง understanding. กรมอย่างนี้ There is นะ no กี่วัน cookie ให้นั่ง cutter อย่างนี้กี่วันอะไรเงี้ยจบหลักสูตร curriculum อะไรเงี้ยไม่มี that you will just do this walking meditation for how many days, sitting meditation for how many days, and then you will graduate. คน No, คน it's ส่วน not ใหญ่ that. ที่เข้าไปเรียนกับหลวงปู่ดูลท่าน The ก็ไม่ได้สอนให้ majority ดู of จิ the ตนะ people who went to see Luangpu บาง Dun, องค์ท่านก็สอน Luangpu ให้ Dun never taught them พุท to โธ observe the mind. Some of them บา would งอง be ค์ท่านส taught อนให้ to พิจารณา chant กาย Putto. Some of them would be บางองค์ taught ท่านบอกให้ไปเดิน to จงกรม contemplate on the body. Some of แต่ them ละ would อง be ค์แต่ละองค์ told ไม่เหมือน to กัน do the walking meditation. Each ส่วนใหญ่ student of Luangpu Dun ทำไป would be ช่วง taught แรก different ก็จะเป็นการฝึก approaches. สมถะกรรมฐาน Initially, it's about practicing อย่าง samatha, พิจารณา samadhi ขนเล็บ practice, ฟันหนัง the อะไร calmness ก็เป็น practice, สมถะกรรมฐาน observing the skin, the hair, the nail, แล้ว the ลี teeth. ลาการสอน It's ของหลวงปู่ the ดูลย์ calmness อัศจรรย์มาก practice. เลย And the ตอน style นั้น of มี teaching of คาร Luangpu วะ Dun คน is หนึ่งนะ extraordinary. There ก่อน was ท่าน one lay person. เป็นครู His บาอาจาร name ย์อ was ยู่ทางสุ Kun. รินทร์เนี่ยเป็นหลวงพ่อ Later, คืน he ประส got มมา ordained and แล้ว became ท่านเป็นคาร Luangpo วะ Kun. ชอบภาวนา มีเพื่อน When ฝู he ง was a lay ชวนกั person, นภาวนา had a lot of people in ก็ the ไป same หาหลวง group ปู่ that ดูลย์ หลวง practiced ปู่ดูลย์ก็ together. สอนแต่ละค They นไม่ went เห to มือน see กัน Luangpu Dun. He would ถ้า teach สอนหล each วง and ปู่ every คืน one ห of ลวง them พ่อคืนเนี่ย differently. He would teach ช่วงแร Luangpo กฝึกตอน Kun. นั้นไม่ได้บวชนะ Uh, ให้พิจาร he ณา would ผม teach เส้นเดียว Mr. เส้นเดียวนะ Kun สอง to เส้นก็ just ไม่ได้ contemplate on just one อัศ strand จ of รรย์ hair, not even two. Amazing. หลวงพ่อคืนท่านบอกท่านฟังแล้วน้อยใจ Luangpo Kun ทำ said ไมหลวงปู่ he สอน heard คนอื่น this เยอะ and แยะ he เลย felt มา disheartened สอน because ท่านให้พิจารณา Luangpu ผม would เส้น teach เดียว everybody else ก็ about เสียใจ something ไม่ others, ทำ but he would get to only เลยไป contemplate ศึก on ษา one ไปภาว strand of นา hair. So he felt ที่ saddened วัด and เป้ง he refused to do บ้าน it. หลวงปู่เทศ So then เมื่อก่อนหลวงพ่อก็ไป he ทุกปีภาวนา went ที่ into Buddhist land to Wat Hin Mak หลวง Peng พ่อคืนท่านไปภาวนานะ of พิจารณา Venerable กาย Luangpu แล้วก็ Tet. He would just contemplate on เห็น his ร่างกาย body มันผุพัง and he would see แล้ the วปวด body แต่มันไม่ปวด decaying, นะ but not everything ไป else, กราบหลวงปู่เทศหลวง but ปู่เท not ศบอก everything ท่าน getting ไม่ได้ rich.
So he went to see Luangpu Tet, and Luangpu Tet told him to just burn the body, and once it's burned, there would be just partly burned, but not completely, throughout the entire Buddhist land 3 months. So when he returned to Surin, he had to see Luangpu Dun, but he hadn't done it. So he started to observe and contemplate on one strand of hair. So how did he do it? So then he saw that, okay, so the hair looks like this. It's has this color. It smells like this. It's impermanent. Sometimes it turns gray. Sometimes it falls off. Keep observing this, and then the mind became collected. Once the mind is collected, you get the calmness. Before that, he couldn't achieve this samadhi. So he went to see Luangpu. He's not afraid anymore because he's already done his homework to observe this strand of hair. So the approaches the masters taught us, he would just teach us to do one step at a time. He would not teach the whole complete picture. But I would teach very differently from the masters in the past. In the past, he would just bring us to walk one step at a time. Nowadays, the people temperament are different from the past. When I went to study with the masters in the past, whatever the master said and or told me to do, I would just do, never argue, never negotiate. There was one period of time that I would fall asleep no matter what I did. Walking meditation, I would still fall asleep all the time. I didn't know how to fix it. So then I went up to Chiang Mai to see Luangpu Sim. He asked what I was supposed to do whenever I practiced. I would fall asleep. So Luangpu Sim told me that the knower don't have to question anything, just keep doing it. So my mind just believed in his guidance. I had confidence in him. There's no need to doubt while I was sleeping. So I kept doing it. So I continued. So the way we study with the masters in the past, the masters did not say much. But nowadays, we don't have, nowadays the people has to understand fully a complete picture before the practice. But if I tell you to just breathing in, breathing out, you will do it for 2, 3 days because they would not understand why you have to do this and what for. So the mind of the people nowadays, the faith is not as strong as the people in the past. So even me, during the time when I started practice, whatever the master told me to do, I would just do. I would just follow the instructions and I would just do it. But nowadays, unless you see the big picture, you see the roadmap. So the people who like to observe the map, you have to see the complete path. And once you see the complete path, you don't start walking. You want to go travel somewhere to another country, you open the Google map. You open Google and you see there are these places, these tourist spots in those places. And once you knew it, you didn't have to travel there. You knew more than the reality. You know more than the mind. That's why you couldn't eradicate the defilements. You got only the memory, the thoughts. As long as you're still thinking, you don't see the truth because the thoughts is not the truth. As long as you still memorize, the mind will not be calm. It will be scattered. หลวงพ่อพุธ taught really good here. So sometimes it starts when you no longer have an intention. Vipassana begins only after you stop thinking. So when you ask, when do you stop? So how to practice? Luangpu Put would say, walking, sitting, lying down,
eating, drinking, just have the mindfulness. If I tell you just to do this, you will start to question what sati is, what mindfulness is, how to make sati happen. So you, you think too much, so you don't make progress. So when I teach you, I will just elaborate. This is sati, what it looks like, what the role of the sati has is, it arises, how it would arise, and what causes sati to arise. The mindfulness, the duty of, of the mindfulness is to become aware of the phenomena. Once you become aware of it, it will protect the mind so that it will not do bad deeds and it will develop other good deeds, develop other merits. But mindfulness is also non-self, not under our control. You can only do things that will be the causes that makes it arise. So what do you have to do? You have to become aware of phenomena frequently, and then you observe the body, the mind and the matter. I have to elaborate all this to you. Observe both the body and mind. You cannot think about the body. That's a thought. That's not vipassana practice. But it can stimulate the mind to have the perceptions in order to see that the body is subject to the three characteristics. Once the mind understands that the body is subject to the three characteristics, so what is the near cause, the approximate cause of mindfulness is when the mind can memorize all these phenomena very well. Once you have this special memory, you see these phenomena frequently. Frequently, not all the time. All the time, it will be the over focus, the mind gets stressed. But you have to see it regularly, frequently. You see the phenomena frequently. You see the body in the body, feelings in the body, the mind in the mind. You see the mind in the mind, and then you start to question, what does it mean, body in body? You guys are full of questions, you're full of curiosity, rather than you just observe it and you just question so many things. What is the body in the body? Are you observing any special body inside our body? No, it's a technical term. It's defined as a technical term. You just understand the subset of the body. You study it as doing a research. You make a survey, you take some sample of the body, and once you fully understand the sample, the subset of the whole population of the body, you fully understand the body itself. So you don't need to understand all the muscles, the bones, the nerves in the body. So that's the anatomy study. But when you study the body, there's body breathing in and body breathing out. This is one set of the body gesture. Or standing, sitting, lying down, sitting down, or moving and not moving. So these are the groups. You don't need to understand every part of it. You're not a medical doctor. You just need to understand this. You take a sample of the body. Once you understand this part of the body, you fully understand the body itself. And the understanding you have is different from the study of anatomy. You understand the disease and the relatedness of the body organs, functions. When you medical doctor, you fix and you cure the diseases of the body. But the Buddha healed the diseases of the mind. So then the subset, the study of the body is different from the study in Buddhism. For medical doctors, you have to memorize the organs, the pieces of bones and muscles and nerve, but it's different. And then when you listen to the doctors talking,
you hear them talk like aliens language. It's like you don't understand them. But when you understand the body in the way the Buddha had taught us, he taught us how to sampling it. There are different types of subjects to the body, such as breathing in and breathing out. You observe for a long time, you would see that the body breathing in is temporary, impermanent. The body that's breathing out is temperament. It's temporary, not permanent. And why you have to breathe out? Because if you keep breathing in, you will suffer. It will be under oppression, and you have to breathe out. And if you breathe out all the time, you'll be under oppression to breathe in again. That's suffering. If you sit all the time, you cannot survive because you start to suffer. You have to change your posture to start walking, to stand up. Otherwise, you suffer. If you lie down, you feel that it will suffer. But for those people who bedridden, they would suffer. They would just sitting up, they will lie down. Some people make a wish that they could just sit and lie down to eat all day long. When you when you don't appreciate the ability to be able to make movements. In this temple, there are two animals, two dogs that are lying down, just lying down eating. They only have to eat if you hand feed them and have to hand feed with the right amount. When you have mindfulness and feel the body, when you're standing up, the body is impermanent. When you're lying down, everything is impermanent. It's so impermanent because it's always under oppressions to change. If you're standing for a long time, you suffer because you're under oppression to change. Or the body is moving or the body is still. Or the body is moving, the hands moving. If you study this much, many people ask, what will you get? Actually, what you get is something really extraordinary. You will start to see that the body is breathing out and breathing in. You see that the body is not us. It is an object. It is some element. It's the property of the world. It's the assets of the world that we borrow to use temporarily. You see that the body breathing in, breathing out is subject to the three characteristics if you keep observing. And then you have the wisdom that brings it all together. You see that the whole body is subject to the three characteristics because the whole day the body is either breathing in or breathing out. So this is the sampling study. It's the research. It's the same thing as the worldly research. You need to take some samples to understand. This Western society follows thousands of years of the teaching of Buddhism. So when you observe the body breathing in and breathing out, it's not us. And then you fully understand that the whole body is not us. It's subject to the three characteristics. And then you cling to the body less and less. Eventually, you see that the body is just a pile of sufferings. It's either suffer a lot or suffer less. It's not happy or unhappy. Yeah, so the body would just let go of the body. So that's the level of the non-returner wisdom level. So see, the study of Buddhism, it's about the eradication of the suffering, it's the extinguishing of the sufferings. So you're getting rid of holding on to the body, so you will not suffer from the body. So when you are not holding on to something that it's a mental part, when you no longer hold on to that, you will not suffer. So it's about eradicating the suffering. There's a difference between being liberated from suffering. So what is the suffering? Is the five aggregates is the suffering. It's
it's not สิ่ง about ที่เรียกว่าทุกข์ก็คือ broken-hearted ตัว or ตัณ being หา sick รูป and นาม it's กาย the ใจของเรา suffering. นี่แหละ These five และคน aggregates ทั่ว are ไป the มันไม่เคย suffering. นอกอย่างไม่ได้ It's not รู้สึ as กในร่าง shallow กา as ยไม่รู้สึกในร่าง broken-hearted. กายนี้สุขบ้างทุกข์ So บ้าง people do ไม่ not รู้สึก see ใน it. จิตใจ Most จิ of ต the ใจนี้ normal สุขบ้าง people ทุกข์ would บ้าง see that the เป็น body ทำ is ให้สมาธิ sometimes สุขกับ happy, ทุกข์ sometimes unhappy. เพราะฉะนั้นใจ The ก็จะเกิด mind ตั is ณหา sometimes อยาก happy ได้ and ความสุข unhappy. And then เกิ you ด will have ตั the ณหา cravings อยา to ก get พ้น the จากความทุ happiness. กข์เห็นไหมตัณ You หา will มันเกิด have the ทันทีที่ desire ตั to ณ be หา เกิด free ค from วามดิ้นรน sufferings. ของจิตก็เกิ Whenever ด the cravings นะ arise, คือ the การทำงา struggling น of ข the องจิต mind จะเกิด begins. ขึ้น ให้ทำ The กรรม working of เพื่ the อเจริญ mind ภพ begins. So then that's already พอ the จิตมันทำ working กรรม of ขึ้นมา the มันทำ mind. งานขึ้นมานะ Once สิ่ง it's ที่ตามมา doing คือ ทุกข์ something, ทุกข์ทางใจ so จะ that's เกิดทัน what ทีเลย follows is the sufferings of the ให้เรา mind. เรียนรู้ลงในกาย เรียนรู้ So ลง you ในใจ นะ study จนวันหนึ่งแจ่มแจ้ง this กา body ยนี้ and the คือตัว mind ทุกข์ until you see it จิตก็ clearly คือ ตัว that the ทุกข์ body อันเนี้ย is พ the วกเราส่วน ใหญ่ suffering. ยังมาไม่ The ถึง mind นะ ที่ is เห็นกายเป็น also ตัว ทุกข์ จิตเป็นตัว suffering. ทุกข์ ยัง You ไม่พอ guys นะ have ที่จะ not เข้า get มาถึง there, have not gone there until you ยุค see ก่อน that มั the น body ได้ and the ยิน mind มา are เยอะนะ suffering. ครูบาอาจารย์ In ที่ the ท่านทำงาน past, ดี ๆ นะ we would hear a lot of ท่าน masters คื who นกา made ยให้ good โลกได้ progress. นะ They would return this body to the ครู world. บาอาจารย์ มีกลุ่มหนึ่งนะ ประมาณปี 23 อะ And there are ท่านรับ some นิมนต์เข้า people during the Buddhist era, 25, 23. He เขาก็ came, they ต้อง were ขึ้น all, มา they ทำ were งานจากอุ invited ด to ร Bangkok. They would take a พอ flight มา from ถึงสนา Udon ม to บินนะก็ Bangkok. คุยกัน Once he got to the นัก airport บิน in Bangkok, ลำ they นี้มี talked รั to ศ each มี other. สมอง มืด This plane ต had อน a นั้นยังไม่ very ถึงกรุงเทพหรอก shady คุยกัน aura. นะ Once he got to the airport in เราจะ Udon ไปไม่ Thani, ไป he มี would ก not ลุ่มหนึ่ง get นะ to ตั้ง Bangkok. คำถามพรรคพว And ก they were asking เราจะ each ไปไม่ other, ไป should we go? องค์อื่นท่านก็บอกว่า อ้าว รับนิมนต์ไว้แล้ว ก็ต้อง Others ไป said, we นะ accepted the invitation already, we เรา had เป็น to พระกร go. รมฐาน เราจะกลัวตายเหร We อ are the practitioners. Are we ครู afraid บา of อาจารย์ death? ทั้ง 5 องค์นะ ท่านก็ These ตกลง five ไป masters agreed that they would ท่านให้ go. ลูกศิษย์ที่ติดตาม ปกติพระ They ไปไหน sent จะต้องมีลูก all ศิษย์ตาม the ไปด้วยนะ all คอย the ช่วยทำโน่นทำนี้ ให้ลูก helpers, ศิษย์ all ก the ลับหมดเลย assistants to go แล้ว back ท่า to นก็ the ขึ้น temple. เครื่องบินนะ And they all เลย took มี the ปะทุ flight. ที่ทุ่งรังสิตนะ And the ก็มรณ plane ภาพ crashed ทั้ง 5 อง in ค์ Rangsit. All the five เนี่ยท่าน masters เหล่านี้นะ passed ท่าน away. ไม่ได้มีความยึดในกายนะ These พอไม่ยึดในกาย masters นะ no จะ longer จะ held แก่ on จะเจ็บ จะตา to ย the body. เป็นเรื่อง It ของ doesn't matter ข whether อง the ธาตุ body ขอ would ง get ขันธ์ sick, ตั would วที่ get ชี้ขาดคื old, อตัวกรรม would die. กรรมเป็นตัวกำหนดพิจาร They ณา would แล้ว not เนี่ย care. ถึง It's วา the ระ karma. ท่านก็ทิ้งเลย ไม่ได้หวง So they realized รุ่ that น it โบ was ราณ time. เลยนะ พระมหา It's โมคคัลลา already นะ time. In ก่อ the นที่จะเป็น past, พระอรหันต์นะ ปล่อยวาง Brahmokalana, ได้ who ทั้ง was an กาย ปล่อยวาง ได้ arahant, ทั้งจิต he let go of the body and the mind เพราะ already. ศาสนาอื่นนะ เห็นว่าท่านเข้ม Other แข็งมาก religions saw that he ท่าน was ชอบ so strong. ไปสวรรค์ไปอะไรเงี้ย แล้วก็ไปสัมภาษณ์นางฟ้า He สัม would ภาษณ์เทว go ดา to different ว่าทำบุญอะไรเนี่ย realms of มาได้ heaven สมบัติขนาดนี้ and เขาก็ would จะเล่าให้ฟัง interview ท่าน a ก็ lot เล of ยมา angels about the มา good บอก deeds that they've ทุก done คน to นะ appreciate all มา this. บอ And ก he บอก would เล่ากัน return and tell the คน other ก็เลยนับ monks ถือท่านมาก all ว่า these มีฤทธิ์เยอะ stories. นะ So many คนที่ people ชอ would บอิทธิฤทธิ์นะ respect him a lot ช because อบ he อิท had ธิฤทธิ์ special supernatural อย่างนี้เรา power. เลือกระหว่างพระโมคคัลลากับพระสารีบุตรเราจะเอาอะไร So ถ้าจะแขวนเหรีย if ญ you สักอันหนึ่ง ask people, จะ would แขวน ask เหรี for ยญพระโมคคัลลาหรือจะ on แขวนเหรียญพระ Pramokalana สารี or บุตร Sariput, most โจ people ทย์ได้ใช่ไหม would ก็เอาพระโม know คคัล that ลา if ก่อน they ห would ลัง just นะ have special เนี่ยภูมิปัญญาอย่างนี้แหละ special พระโมคคัลลาสารีบุ symbol ตรท่านเก่งทั้งคู่นะ on coins of Pramokala พระโม and คคัลลานะ Pasariput. ก็เก่ง They all พระสา very, รีบุตรเนี่ย very, เก่ง very มาก good. ๆในการสอนปุถุ Pasariput ชน are ให้ได้โส very ดา good in the ability to พระโม teach คคัลลา lay ก็เก่ง person to ในการสอน achieve พระโสดาให้บรรลุพระอรหันต์ stream entry level. นี่เก่งกันคนละสเต็ปนะ สุดยอดคนละสเต็ป The other one is good อันไหน at เก่งกว่า teaching กัน the stream entry to achieve Arahant. นะ Who's ก็ better? องค์หนึ่งสอนคนได้โสดาอีกคนหนึ่งสอนให้ One โสดา would ได้พระ teach อรหันต์ lay person to achieve stream
entry. The other one ก็ would พระพุทธ teach เจ้าบอกว่าพ the ระ stream สารีบุตร enterers เนี่ย to เป็น achieve พ่อแม่ arahant. พระโมคคัลลา พระ เป็น Sariput พี่ would be like เป็นพี่ parents. เลี้ยงนะพ่อ
And Pasaribut would be like a nanny who takes care of you to make you grow up. So the teaching to achieve stream entry level is like giving birth because all the stream enterers would one day achieve the Arahant level. So Pasaribut would be the number one, is the main, it's the leader of Dhamma. So Pramokkala has a lot of supernatural power. So many people felt that in order to destroy Buddhism, they had to kill Pramokkala. So they sent killers. So he was able to avoid it every time. So at that level, whoever was thinking about this, even in another city, he would be able to tell. So he would escape from them. Sometimes they would come in and surround his hut, and he would just go through the roof and just fly away. So when I went to see a lot of masters, when I went to study with them, many of them could fly. Nowadays, there's still one. But if you ask them to fly to show him, he would just say you are stupid. Some of them can disappear, can become invisible. So Pramokkala, back to Pramokkala, he realized that he had some karma that he had to surrender because he used to bring his parents to be killed by a killer because he believed in his mom. So his parents told him to run away, otherwise he was afraid that the thief would kill him. So he felt that he was sorry. So he went to bring he went to bring his parents back and send away the mother. But that one, he already suffered from that repercussions that he was in hell for many lifetimes. And in the last lifetime, he still had to suffer from the repercussions from this action. And he didn't care about his body. He would just let go. So the mind that no longer clings to the body, whatever that's going to happen to the body or to the mind, they would just not care. So then they would just give an example of Mokkhalana. Nowadays, people would talk about these five masters. So you practice, be mindful of your body and mind, the way they truly are, with an upright and stable and equanimous mind. There is some stable mind. When the mind is upright and stable, you'll be able to observe the body and mind. Whatever happens to the body, the mind observes. Whatever happens in the mind can observe. So the mind is stable. So when the mind, when the eye see the image, when the ear hears the sound, the mind moves to these sensory contacts. When the mind comes to contact with the thoughts, the mind is lost in the thoughts. The mind is lost in the world of thought. When you lost in the world, you forgot, or the world of thoughts, you forgot about your body, you forgot about your own mind, you forgot yourself. When you forgot yourself, you cannot study about yourself. So that's a rule. At one moment, the nature of the mind can only see one thing. So when you become aware of the thoughts, you forget about your body and mind. The vipassana practice, when there's no thoughts. So when you become aware of the thinking the thoughts that you having, you're not gonna see the body and mind. So you have to practice for a while
for a long while until you understand this. So samatha practice starts when you stop the intention, and vipassana starts when you stop the thinking. So if you want the calmness, but you cannot achieve calmness, you will not get calmness because you want it. So you have to stay with the meditation object that you stay comfortably with. There is no meditation object that's one that is better or than another. There will be one that's suitable for you. Yeah. So then that's the full comprehension that you know what's suitable for you. You know what's good for you. You know that it's got to be good. Then you will not forget about it. You'll be able to, you will not forget. So when you have the meditation object, you stay with your meditation object, whatever that you're comfortable, you're happy to stay with. If you want a calmness, you want to have samadhi, you use that meditation object. If I want a calmness, I would breathe in, put, breathe out, toe. I did it since I was very young, and I was happy. I was happy when I was doing this. Why did I? Why happiness is so important? Because happiness is the approximate cause for samadhi. Why is the mind not calm? The mind runs to the sense doors and seeking these objects here and there. Because the mind is seeking happiness. It goes to the movie because it wants to feel happy. And then you feel disappointed from observing the movie and you felt disappointed because it's not truly happy. And you will listen and you felt tired again. You're not truly happy and you seek something to eat and you would go watch movies, listen to music and eat. The mind just go through different places and you don't have happiness and you feel tired of it. So the mind gets busy because the mind is hungry for happiness. So if you feed happiness to the mind, you smart, bringing happiness to feed the mind will just stay with that happiness and will not wander off. It sounds so simple, but you can say, well, I can say that it's simple before I get this principle. It took a long time. So I'm sharing with you my know-how. I'm not hiding anything, but you just have to achieve it on your own. I stay with breathing and I feel happy. When I breathe, the mind's happy and the mind will stop going around wandering off and stay there. So that's a principle. You try to see what makes you happy, be comfortable with whatever it is that is making you comfortable. And you have to stay with it comfortably. So first, pick an object that's that makes you happy, and then become aware of that meditation object with the ordinary mind, not with the hungry mind, not with the struggling mind. So when you're gonna practice, you can do breathing in, put breathing out toes if you're happy. But then if you're full of desire, full of greed, when you do it, you want it to be calm quickly, and you will not get calmness. So then you need the correct mind to become aware of that object. You need the ordinary mind, not lost, not greedy, not angry mind. คุณแม่จันดี used to tell this. So the mind is staying at the tip of the nose, seeing the air coming out and in and out. Whether being calm or not calm, it's okay. Stay with something that is comfortable. Whether the mind is calm or not calm, just become aware of it. And then you become calm in no time. So use an ordinary mind, normal mind, to observe this object that makes you happy. Don't use the greedy mind, the mind that wants and desires, have the desire to be calm. You will not get you will not get the calmness. But this is very normal. This is so ordinary. It's not something. It's not something
superstitious. It's not something that is strange. It's so normal, but it's so sophisticated. So when you have the desire to be calm, you will not get the calmness. So the practice, actually, the intention is not necessary. The vipassana practice is not necessary. The mind can think, it's okay, the mind can think, and just become aware that the mind's thinking. Just don't be lost in the world of your thoughts. The, the mind is thinking about something, whatever the topic it's thinking about is not important. Just what's important is about becoming aware that the mind is thinking. And then over time, you understand more and more of Dhamma, and you see the body and the mind is not us. There is no us inside the five aggregates. There's no us anywhere. This is the initial wisdom that you will get, because every time you see there is us, when you say there's no us, you see you can just go at that person and you see something anger flying with some objects. So fight it. Know the principle until you do it well. But unless you have the principles, then you keep thinking and reading, and you say you're not clinging to anything. You can just keep saying that. But deep down, you're actually still thinking. You cannot just think Dhamma. You have to practice. You have to do it, and you cannot just do it lightly. You cannot take it lightly. So the minimum requirement for my practice, for the practice nowadays, is 3 hours of practice from walking. So if you can get samadhi from walking, it will be really good for the daily life. If your body allows it, do the practice of walking. But from sitting, it's not very good. You get scattered easily once you get out of the sitting meditation. So you do the walking for 3 hours. This is not much. Next year, I might raise the bar. Actually, the cost might get higher because the cost of living is higher. Initially, this year, I said do the 3 hours, and everyone felt so. You look like wilted plants that had been poured by the hot water, but it took the faith, and the masters told you to fight, and as soon as you fight, a lot of people started to feel the 3 hours. It's not difficult. So who hasn't started, you will fall behind. You will just not be able to catch up with others. And then you will suffer in the future because it's full of contaminated Dhamma out there. Okay, that's it today. Number 1. Where is number 8? Number 8, it's good before the teaching ended, but now it's time to report your homework. Now you're goner. You are goner. Just don't see me as a snake. Number 1, เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโทสะมากมีอารมณ์หงุด I หงิด am รำ full คาญ of เร่งร้อน anger. มาก I get ขึ้น irritated. I would just become เก็ aware บ of อา it การได้ more. เร็วขึ้น I คิดว่าพอ can แยกขันธ์ได้ hold back the ในชีวิตประ symptoms จำวัน faster. ฟัง I บท think I ส can วดและ separate the เดินจงกร aggregate. มไปด้วยกัน During the ก่ daily อนเดิ life, นสว I ดม would นต์ listen ขับรถไป to the ฟังเทศน์ chanting. ครูบาอาจารย์ไปทำ I แบบนี้ไม่ listen เค to รีย the ด teaching คิดว่า during the จิตดี driving ขึ้น and มา would ก just do the สับ chanting สน before ว่าจะรู้ bedtime. สึกกายหรือดูจิ The ต mind ดี is ขอ confused. หลวง Should พ่อ I แนะ observe นำ the การป body ฏิบั or ติเฉ mind? พาะตัว Could ค่ะ you please provide guidance for me? ขณะนี้จิตไม่เข้าฐานรู้สึกไหม The mind is not at its home base. ขณะ Can you นี้เราปรุ see? งแต่งจิตให้นิ่งๆอยู่ The mind is จิตเราไม่เป็นธรรมดา fabricated to be still. It's not จิตอันนี้เป็น natural. จิตที่หลงในความปรุงแต่งซะแล้ว The mind is lost ให้ in รู้ทัน fabrication. ความปรุงแต่งทั้งหลาย Be ทั้งปวงที่ aware of เกิด these ขึ้น fabrications. ไม่ Become ใช่เราปรุ aware ง of แต่ง all ซะ these เอ that ง have happened.
Don't fabricate it yourself. This is better than the moment ago. Can you tell? That was not good. The mind is back to that dullness again. Observe this. When you have the intention to practice, you be stuck at this dullness. Become aware of it. Have a quick temper. Make sure you hold on to the precepts. Don't scold others. Don't punch others. Don't hit others. See the mind as struggle. When the mind is struggling with the anger, don't suppress it, but don't let it flow out through your body or speech. Observe the body, observe the mind getting angry, just like observing others. Since you have the tendency to get angry easily, just know it that it's irritated. Don't stop it, but make sure you don't break the precepts. You're used to making it still. You need to adjust this. The mind is stuck with being still. When you're stuck with this stillness, you will not be able to cultivate wisdom. Number 2, เบอร์สองเบอร์สองรักษาศีลห้าสวดมนต์ต I อน hold เช้า on to 5 เดินจง precepts กร by มอย่าง chanting น้ in อย the วันละ morning, walking 1-2 ชั่วโมง meditation, 1 to มีบ 2 ทสวดอิ hours ติ per ปิโส day. และร่างกาย I เคลื่อน chant ไหวเป็นเพื่อนอยู่ Itipiso and observe เดิน the จงกรม body จะท่องบทสวดและ moving ดูร่าง as กาย my เคลื่อ home น base. พอรู้ว่า When ฟุ้ I ง walk, ซ่า I would ก็จะ chant เพ่งบท the สวดและร่างกา I would ย chant โล the ภอยากรู้สึก chant, ตัว and then โท once สะ the เกิ mind ดบ่อย scattered, I would just มีมานะ focus บางค on the รั้ง chant. ไม่เป็นกลา I ง ส have ติ some ช้า conceit เมื่อเห็น sometimes. จิตไหล I'm not พอรู้ตัว equanimous. ก็ The โดนกิเล mindfulness ส is ครอบ slow. งำแล้ว ขอแนวทาง ป Usually, ฏิบัติ I'm บ้าง already ค่ะ consumed by defilements before becoming aware. อย่าไป Could you ประคอง please จิตให้ provide นิ่งๆนะ guidance? Don't try to hold it อย่าไป still. รักษาไว้ Don't try to ไม่ต้อง hold รั it. กษาจิต You don't แต่ need to พัฒ hold นา it. สติ รู้เท่าทันจิต แล้วสติจะเป็นผู้รักษาจิตให้เรา When you become ไม่ aware ต้ of อง the ไปพยายาม mind, ถอยออก the มาสิ mindfulness will protect your ถอยออก mind. มา Step อยู่ตรง back, นี้นะ stay มุดเข้า here. ไปอยู่อย่างตะกี้ไม่ได้เรื่องเลย Don't go into the cave เห like นื่อย that. เปล่า It will not make progress. That's just เห็นไหมใจเรา wasting นิ่ง your energy. You see that the mind is restless? ตรงเนี้ยดูออกไหมจิตมันไหลไป Can you คิด tell the mind's move to think? ดูออกไหมจิตมันส่งออกไปพยายามจะไปดู Can you see the mind sent out and you're trying to see? รู้สึกร่างกายไหมนะร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึก Be ร่างกายเค mindful ลื่อ of นไหว the รู้สึก body. หนึ่งดู Observe จิ the ตไม่ body ฉุกละ moving. นะ If you're not รู้ proficient สึก at ร่างกายไป observing the mind, observe the body. อย่าน้อมจิตให้นิ่ง Don't ถ make อย the ออกมา mind still. ยังติดตัวนี้อ Step ยู่นะ back. You're still ติด used การ to น้อม doing ให้มัน this. นิ่งเฉยๆ Trying to ให้ make มัน it ทำงาน still. Let แล้ว it มี do ส the ติ work ตามรู้ความเปลี่ยนแปลงของมันไป and be mindful of the changes. ยกเว้นเวลาที่ต้องการทำสมถะและน้อมจิตให้ Except อ for ยู่ the ใน time อาร that มณ์ you เดียว want to ที่ do มีความสุ calmness ข practice. แต่ที่ Just น้อม stay นิ่ with งๆ one ตะกี้ไม่ได้ object มี that ความ makes you สุขนะ happy. But by ค making ล้าย controlling it to be ๆเหมื still, อน you're เรา not เป็นรถ happy. ตัวหนึ่งแล้วเอาเชือกไปมัดมัน Just like ให้ you กระ have โด a ด wild อย่าไปบัง horse คับมัน and you're trying to hold it ถอยออกมาอีก still. นิดนึง Step back further. ตรงนี้ถึงถูกนะ Now that's good. ลึกกว่านี้ไปเข้าไปเพ่งอยู่ข้างใน Deeper than this, you just over สง focusing สัยรู้ว่า inside. สงสัย When you're curious, you รู้ just ส know ภา the วะรู้ปัจจุบัน curiosity. ไป Just know แล้วตอนไหนที่ whatever เอา the จิตไม่อยู่ phenomenon is ก็ at รู้ the สึกร่าง present. กายไปร่างกาย And เคลื่อนไหว whenever you รู้สึก cannot ร่างกาย observe เคลื่อ the นไหว mind, รู้ just สึกไป observe the body. See the body moving and just feel จิต it. ไหลไปคิดทราบไหม When the mind's moved to think, can you tell? ดูกายนะเอากายเป็นหลักไว้ Observe the ยังไม่ body. ชำนา Use ญ the body. ในเรื่องของ You're not จิต proficient at เบอ observing ร์ the สาม mind. Number 3, เบอร์สาม
พยายามเดินจงกรมให้ได้วันละ3 ชั่วโม Try ง to do the walking หยุดจิตตั้ง meditation มั่น for เป็น 3 ครั้งค hours. ราว When สิ่ง the ที่ mind is หรือสิ่ง stable ก่อน once in a ที่ while ปฏิบัติมายังอยู่ในทางหรือ and ไม่ครับ gathered, นะแล้วก็ดีด้วย am I on the way? ทำถูกแล้ว What you do is good. You do the right พอ thing. จิตตั้งมั่นเราก็จะเห็น When the mind is ธาตุขันธ์มัน stable, ทำงาน you ไป start to เรื่อย see the aggregates ๆต่อไป doing the ปัญญา work, มันจะเกิดเห็นว่า and กา the ยนี้ไม่ wisdom ใช่ will เราใจ arise. ไม่ใช่เรา The body and the mind เนี่ย is ปัญ not ญามันค่อย us, เกิด ไม่ต้องดิ้น and ร the นมากนะ รู้สึก wisdom อยู่ will ปัจจุ arise. บันเรื่อยๆรู้กายรู้ใจของเรา Be mindful of the มีจิต present ที่ of ตั้ the งมั่นอ body ย่าง and นี้ดี mind. นะ When you have the stable mind like this, it's good, ดี it's แล้ว rare. พอรู้สึกตัวตั้งมั่นนะ When you ต่อไปเรา have จะเห็น the ขันธ์ mind แต่ละขัน rooted ธ์มัน in ทำงาน มัน awareness, ไม่มี you ตัวเรา see all the aggregates รู้สึก doing คิด the เอา work without รู้สึ us กเอา there. ทำมา Just ได้ดี become แล้วนะ aware. ไม่ต้องรีบ No, นะ so don't rush. ใจรู้สึกมุ่งมั่นจะ What รี you've บ done อะ is ไร good. ไม่เอา รู้แค่ Don't ธรรม be ดา so ธรรมดา determined เห and มือน want ที่ to เราเดิน rush. มาเนี่ย Just เราเดินมาได้ be ดีแล้ว mindful and just do it every ถ้ารี day. บลุกลี้ลุกลนเดินไปอย่างลุ If กลี้ you ลุกลน rush, เดี๋ยวหกล้ม and you might just เบอร์ stumble 4 if you อ๋อ rush. อยู่นี่อ่ะ เบอร์ Number 4 4, ในรูปแบบเดินจงกร my ม formal เช้า practice เย็ is น the walking ไม่น้อยกว่า meditation 1 ชั่วโมง morning and ครึ่ง night, at least 1 and ช่ว a ง half ระหว่างวัน hours. ทำงาน During หยุ the ดตัวเอ day, งด้วย during การฟัง business ธรรมะหลวงพ่อ during และ working เจ days, ริ I ญส would ติ take a stop and ใช้ listen to การ your รู้สึ Dhamma กร่าง and กา be ยและดู mindfulness. จิตเป็นวิ Try หา to รธรรม observe the body ช่วง and ที่ observe ผ่าน the มา mind อยู่ๆจิต as ทำ my งาน home เอ base. ง เห็นแล้วรู้สึกอึ้งไปพักใหญ่ Recently, I see the ๆ เห็น mind จิต working ไหล on 1 its ค own. รั้ I ง saw it. The ชอบ minds เรียน move. รู้ธรรมะ I saw it มา once. นะ I แร like to ง study ดู Dhamma. เก่ง I have จิต very มีปัญ strong ญามาก รักตัวเอ ego. ง The mind ขอหลว is งพ่อ full เมต of ตา pretense. สอนสั่งด้วยค่ะ ทำถูกแล้วนะ แล้วก็ทำได้ดีด้วย What you do is ทำต่อ good. ไปนะ อด Keep ทน doing. ไม่ต้องอยากได้ผล Be นะ patient. ทำเรื่อย Don't look for the ๆ กินข้าว results. นะ ไม่ต้องรีบกินนะ เดี๋ย Just ว like ติ when ด you คอ eat, there's no กิ rush. นเดี๋ยวก็อิ่มเอ You ง will suffocate. ค่อยๆทำ You ไป will choke. You will get full in no เบอ time. ร์ 5 Number 5, เบอร์ 5 ทุกวันเดินจงกรมและบ every ริ day กรรม do 3 walking ชั่วโมง meditation and chant รู้สึ for กตัว 3 hours. ดูกายและจิต Become เรี aware ยน of the รู้ body and หลง mind. มัว สว่าง See ช the อบไม่ชอบ สลับทั้งวัน what I like, what I ล่า don't สุ like, ดถู bright, กรถ dark. ชน เห็นจิตตกใจ Recently, เกิ I ด got ดับ hit by a จิ car. ต I see รู้ the เป็น mind ผู้รู้ becomes ไร้ตัว startled, ตน arises and มี falls แต่อา away. กา The ร mind รู้ becomes ครอบโลก collected. ธาตุร่าง There's ไม่อยู่ just เสม the อกัน awareness. เห็นขันธ์ 5 แย There ก is ตัว still เกิดดับ see the five ตื่นน aggregates อนเห็นรูป comes เกิด and ดับ go. ที่ตา เสียงเกิด See ดับ the ที่หู image คิด arises เกิ and ดดับ falls ที่ at ใจ the eyes. จิต Sound คิดเอง arises บั and งคับ falls ไม่ away at ได้ the  ears. ขอการ The บ้านเฉพาะ mind บทครับ thinking arises and falls away. The body is not us. Feelings, แต่จิตมันเป็น perceptions, เราอยู่ mental formation is not us, เห็น but แค่ the นี้ตรง mind นี้ is still us. Can you tell? ดี เก่งนะ ไม่ Good. ต้องหา You're ทาง good. ละนะ You don't เจ need to ริญส get rid ติ of ไป it. ดูไตรลักษณ์ไปเรื่อย Just keep being mindful, ๆ observing the วัน three ที่มัน characteristics. กำลังมันพอ มันจะ When วน the กลับมา day ที่จิต that the power จะ is เห็นจิต enough, เป็นไตรลักษณ์ it will go back to the mind. You see the three ตอนนี้เราเห็น characteristics. ได้เหมือนกัน แต่มันเห็นได้แวบ You can see it. ๆ มันยังไม่ You ได้ have a ท่อง glimpse แท้ of it, 100% but นะ you don't see it เก่งนะ thoroughly. เบอร์ 5 ดี What มา you ก do เล is ย good. Very เก่ง good. รู้ทันกิเลสไปเรื่อยๆนะ กิเลส Become อะไรเกิดก็รู้ mindful เอา of your defilements. Whatever เบอร์ 6 arises, just become aware. Number เบอร์ 6, 6 ปฏิบัติในรูปแบบเช้าและ my ก่อนนอน formal วัน practice, ละ morning 2-3 and ชั่วโม night, ง โดย 2 การ or สว 3 ดมน hours ต์ per นั่ง day สมาธิ by ดู chanting, ร่างกายหาย doing ใจ meditation, เมื่อ observing จิต the รว body. ม รู้สึกร่า When ง the กาย mind เหมือน becomes กล่อง collected, มีจิต I อยู่ become ภาย that ใน the body feels like a มีอา box กา and ศ there's ธา a ตุว่าง mind ๆ อยู่โด residing ยรอบ inside. And there's ดู like a สภา void วะธรรม around. เกิดและดับ There's like a void of บางครั้ง air. หลงดูสังขารปรุงแต่ง There's ก็ a จะกลับ there's มา an ดู air กาย surrounding me. ระห Sometimes ว่าง there's วัน mental ตั้งใจ formations ถือศีล speaking, ดู start ค to วาม break คิด fabricate. ดู During กิเล the สที่ day, เกิดขึ้น I และ try ดับ to ไป hold on to the ดู precepts, ทันบ้าง observing ไม่ the ทันบ้า thoughts, ง the พร้อม defilements กั
it arise and fall away? Sometimes I can do, sometimes I cannot.
Just observe whatever you can observe. Be mindful of the present. What you do is good. Can you see that the mind is a little outside? Can you tell? Don't resist. Don't force anything. You know that it's not at the home base. Don't try to do anything. It will come at the home base on its own. Now you're trying. Just be mindful, whatever that it's being. At that moment, whenever you have the phenomena true as they truly are, the mind will be at its home base. The correct kind of samadhi, it will arise. The mind still sent outside a little. The mind is not back to us. It's still staying outside. Breathe. When you see the breathe flowing in, don't pull the mind. See the air breathing in, breathing out, flowing in and flowing out. The mind's moved to think, just know so. Become aware when the mind sends out. Don't stop it. And don't maintain it to stay inside. When the mind's at home base, just know so. When it's not, just know so too. Number 7. Number 6, good. You're doing good. Number 7. I do sitting meditations for an hour every day. Breathing in, breathing out toe as my home base, and do the walking meditation about an hour per day. I'm still lost for a long time, becoming aware during daily life a little bit. When I do my formal practice, sometimes I feel the aches. The mind gets irritated and wants to stop. Sometimes I can just become aware and continue. Can you please guide? When the mind is calm, just do so. When the mind is busy, just do it. Never stop. Fight. Don't expect anything from your mind. It can be good, it can be bad. If it's good, just know so. If it's bad, just know so. Don't expect it to be good. Just know that it's good, and then you will see the way it really is. It will be good. You're trying to control it a little. Can you tell? Don't try to maintain anything. Don't try to sustain the mind. I will show you what it looks like. Don't do that. Come out. Don't be inside. Don't pull it inside like that. Let it do its work on its own. Number 8, when you didn't come to report your homework, you will do it. I practiced for a long time, but it was not continuously. Just started doing it after the 3 hour. Once I do it, I feel that I have more energy. When the mind will smile and become aware of the phenomena and become mindful automatically. Nowadays, the mind feels lighter, can accept the reality, the truth, struggle less. The practice is easier. The walking meditation, it's like taking it easy and get results. What you do is really good. You've never got here. Be patient, continue, and tell your husband to be diligent. That's it for today.